Kommuneqarfik Sermersuumi angajoqqaarsiat amigaataasarmata allaanerusumik iliuuseqarluni angajoqqaarsiassarsiortoqarpoq. Ullumikkut misilinniarparput angajoqqaarsiassanik uagut saaffiginnilluulluta qanimut qanillillugit attaveqarfigineqarsinnaalluta maani. Pingasunngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Kalaallit Airportsimi siulersuisuni siulittaasup aningaasarsiaasa qaffaavigineqarujussuarnerat Naalakkersuisut siulittaasuata aasaq juulip qaammataani sulinngiffeqarnerani Doris J. Jensenip piffissami tassani akisussaaffimmi paarsinermini akuersissutigaa. Sermitsiaq AG taama allaaserisaqarpoq. Kalaallit Airportsip siulersuisuini siulittaasup Johannes Elholm Hansenip aningaasarsiai ukiumut 500.000 koruuniusut 750.000 koruuninut aasaq qaffanneqarput. Taamaalilluni suliffeqarfinnit Namminersorlutik Oqartussanit pigineqartuni siulersuisuni siulittaasunut aningaasarsiarititat aatsaat taama amerlatigilerput. Amerlanerpaaffiami ukiumut 500.000 koruuniusut Namminersorlutik Oqartussat nittartagaani takuneqarsinnaapput. Naalakkersuisut siulittaasuata Kim Kielsenip sulinngiffeqarnerata nalaani Doris J. Jensenip akisussaaffii paarai. Aningaasarsiallu qaffaavigineqarnissai Doris J. Jensenip akuersissutigalugit. Mittarfiliortiternissap aningaasalersorniarnerani sanaartornerullu nalaani siulersuisuni siulittaasoq annertuumik suliassaqalissammat tassani suliassani qaangerlugit suliaqartussaassanera aningaasarsianut qaffaanermut tunngaveqartoq Naalakkersuisut siulittaasoqarfiani pisortap Søren Hald Møllerip Sermitsiaq AG-mut oqaatigaa. Tuluit Nunaat EU-miit anitinnagu nunarput killilersugaanngitsumik niueqatigiinnissamut isumaqatigiissusiorsinnaanngitsoq nunanut allanut naalakkersuisoq taama nalunaarpoq. Isumaqatigiinniarnerilli atorfilittatigoortut aallartereersut Ane Lone Baggerip erseqqissaatigaa. Nunattami Tuluit Nunaannut tunisaqarnermini ukiumut 680 millionit koruunit isertitaqaatigisarmagu qulakkeerinninniartoqarpoq. Savalimmiormiut killilersugaanngitsumik niueqatigiinnissamut atsiornissamut amigaataaginnalersumik isumaqatigiissusioreersimasut qanittukkut saqqummiunneqarpoq. Atlantikup avannaani qeqertat niueqatigiinnissamut EU-mik isumaqatigiissuteqareernerat matumani periarfissiivoq. Nunarpulli taakkunatulli isumaqatigiissusioriaannaanngilaq. For vores vedkommende, der er det lige lidt mere Uatsinnut tunngatillugu pissutsit imminnut ilarussuunnerupput. Nunatta EU-mik niueqateqarnissamut isumaqatigiissutaani inatsisit tassunga attuumassuteqartut amerlapput. Nunatta 1985-imi niueqatigiinnissamik isumaqatigiissummik aalajangersagaa aalisarneq pillugu EU-p nunattalu isumaqatigiissutaat ULT-lu matumani pineqarput. Taamaattumik taakkua assiliinnarlugit niueqatigiinnissamut isumaqatigiissusiorsinnaanngilagut. Naak Tuluit Nunaat EU-miit marsip 29-ani anereerpat niueqatigiinnissamut isumaqatigiissutissaq isumaqatiginninniutigineqarsinnaagaluartoq nunatta isertitarisartagaasa annaanissaanut ernummateqarani nunanut allanut naalakkersuisup ilanngullugu oqaatigaa. Killeqanngitsumilli niueqatigiinnissamut isumaqatigiissut qaqugu piareersinnaanersoq naatsorsuutiginerlugu oqaatigisinnaannginnerarpaa. The Prime Minister. Tuluit Nunaanni Inatsisartut amerlanerussuteqangaatsiartut EU-miit aninissamut isumaqatigiissummut ippassaq itigartitsereersullu ministeriuneq Theresa May tatigiunnaarlugu ualimut taasititsisoqarnera Mayp anigorpaa. Theresa Maymut tatiginnikkunnaarluni taasinermi akerliusut amerlanerussuteqartut 325-usut tapersiipput, tatiginnikkunnaartut 360-iusut. Naak tatiginnikkunnaarnermik taasititsineq Mayp anigoraluarlugu eqqissiallassinnaagaluarlunilu ulapputissaqarnissani naatsorsuutigisariaqarpaa. EU-miimmi aninissamut isumaqatigiissummik amerlanerussuteqartut isumaqatigisaannik suliaqassaguni tuaviortariaqarpoq. Isumaqatigiissusiortoqassappallu pinngitsoorani Tuluit Nunaanni partiit assigiinngitsut isumaqatigiivallaanngisaraluaminnik akuersillutik pilliuteqartariaqassapput. Kenyap illoqarfiata pingaarnersaani Nairobimi peqqarniisarniat Al-Shabaabimiittut hotelimut ippassaq saassussineranni inuit katillugit 14-it toqutaapput. Saassussisut nakkutigineqalersimasut nunami namminermi pissutsinut ministerip Fred Matiangip ippassaq unnukkut nalunaarutigaa. Saassussisulli sisamaasut tamarmik ullaattunga aatsaat toqunneqarsimasut Kenya præsidentianit Uhuru Kenyattamit nalunaarutigineqarpoq. Taamaattumillu aamma inuit 50-it missaanniittut hotelimiit ullaattunga aatsaat qimagussuunneqarsinnaasimapput. Al-Shabaabikkut Kenyami siuliatigut arlaleriarlutik saassussisareernikuupput. Nairobimimi pisiniarfissuarmut 2013-imi saassussipput, taamani inuit 67-it toqutaallutik. 2015-imi aamma saassussipput, Ilisimatusarfimmut Garissa Universitetimut saassussineranni inuit 150-it tungaanoortut toqutaagamik. UNACE-ikkut USA-p kangiata avannaata tungaani kuuit ilaanni Presumpscotimi sarfarneraniit pilersinneqarsimasoq alutorineqarluni assilineqarneri nunarsuarmi tamani ingerlaartinneqarput. Sarfap sikumik ammalortumik pilersitsisarnera takornartaanngitsoq najugaqartut oqaluttuaraat, aatsaalli taama angitigisumik sarfap pilersitsinera aamma oqaluttuarineqarpoq. Sikumi sarfaq malillugu kaaverusaartoq uani takusinnaasarput sandimut tannerpaaffimmini 91 meterisut takissuseqarpoq. Taavalu qulequtarisatsinnut. Kommuneqarfik Sermersooq angajoqqaarsiaasartussanik piffissami sivisuumi amigaateqangaatsiarpoq. Kommunillu sulisui angajoqqaarsiarusussinnaasunik Nuuk Centerimi ullumi naapitassarsiorput. Angajoqqaarsianngornissamik soqutiginnittut amerlasuut saaffiginninnissaat naapitassarsiornermi neriuutigineqarpoq. Immaqa uku naammakkallarput qallunaatuui. Angajoqqaarsiassaaleqineq ajornartorsiutaamat angajoqqaarsianngorusuttunik naapitserusullutik Kommuneqarfik Sermersuumi sulisut allaanerusumik ullumi iliuuseqarput. Soortaani uku ilisigut-taas. Ullumikkut misilinniarparput angajoqqaarsiassanik uagut saaffiginnilluulluta, qanimut qanillillugit attaveqarfigineqarsinnaalluta maani taavalu apersorneqarsinnaalluta suut piumasaqaataanersut taavalu qanoq ingerlariaaseqartoqartarnersoq. Angajoqqaarsiassaaleqinermi Kommuneqarfik Sermersuumi ima annertutigaaq kommunimi sulisut pinartoqartillugu meeqqanik paarsaqartariaqarlutik. Ima ilungersunartorsiortigivugut allaat maani isumaginnittoqarfimmi ilaqutariinnut meeqqanullu immikkoortortaqarfimmi sulisut ullumikkut atorpagut pingasut ulluinnarni sulianik ingerlatsisussaagaluarlutik meerannguit taakkua paarivaat utaqqiisaasumik angerlarsimaffimmi. Ole, asuersaartitsil. Inniki Mortensen siornatigut inulerisutut atorfeqartoq siorna soraarninngorpoq. Ikorfartuutaalaarusulluni soorlu oqilisaasisutut atorneqarsinnaalluni nalunaariartorpoq. Sapaatip akunnera ataasiarlugaluunniit aflastning ila unnuissarlunga. Qasuersaartitsisarlunga paarsunut. Taava uanga soqutigisariaqakka soorlu meeqqat ukiorpassuit qimakkuminaatsikkakkit. Taavalu sullittarnikuullugit handicap sorpaalugit. Taamaammat qanoq utoqqalinersiuteqaraluarlunga suli misigisimallunga ikiuussinnaallunga. Nuummi angajoqqaarsiassaaleqineq Inniki Mortensenimut annernarpoq. Raatiukkut tusarakkit meeqqat imaluunniit TV-kkut ila meerannguit paarsussat ikiortissaaleqisut sulisut kommunimi ila taanna aamma annernarami Nuup inuppassuit. Arlaannik iliuuseqartoqartariaqaraluarami. Ima aamma qanoq imaannaanngilaq. Saneqqutiginnagassaanngilaq. Nammineq meeraqartuulluni anneqarluni annernarpoq. Angajoqqaarsiassaaleqinerlumi Qanoruumi ilaatigut piffissami kingullermi sammingaatsiareerippullu saaffiginnittoqallattaasimavoq. Oqarsinnaavugut, ilanngutassiarineqaqqaarmat oqaatigineqarpoq meeqqat arfinillit inissaarunneqartut. Taannalu ajornartorsiut annertooq assut iluatsikkusussimagipput. Ullumikkut Iluatsinngitsoq ataasiinnanngoqqavoq. Ulluinnaariataarsinnaasarpoq. Aap. Aamma ulluinnaasinnaavoq. Kommunimi sulisut angajoqqaarsiarusussinnaasunik naapitassarsiornertik iluatsilluartoq ualilluinnartoq aaqqissuisoqarfimmit paasiniaratsinni oqaatigaat. Kullorsuarmi imermik pilersuineq qaqugu iluarsineqarsinnaanersoq suli nalunarallarpoq. Nukissiorfiit taama nalunaaruteqarput. Kullorsuarmi erngup aqqutaata decembarip 27-anili kipisimanera pissutaalluni imeeruppoq. Nukissiorfimmi sulisut apuutereeraluarput atortulli iluarsiinissamut pisariaqartinneqartut suli tikissimanatik. Maannakkut qularnaarlugu paasineqarpoq kittorartoortoqarsimasoq erngarfiusumik, taannalu sulisut nivallutik aputaajaallutillu qulaarniarnera ingerlappaat ajortissimasut taarserniassagamikkit. Nukissiorfinniit nalunaaruteqarnerminni taama allapput. Nunaqarfimmut tulliani helikoptereqarnissaanut atortut pisariaqartinneqartut tikinnissaat Nukissiorfimmiit neriuutigaat. Kullorsuarmiulli imermik pilersorneqarnerat qaqugu iluarsineqarsinnaassanersoq oqaatigineqarsinnaanngikkallarpoq. Umiarsuaq ilinniarfiusoq Georg ukioq manna angalanissaminut ilinniartussarsiorpoq. Umiarsuaq aasaru juunip 25-ani aallartittumik angalanissaminut qinnuteqaqqusivoq. Georgimik angalaqataaneq imarsiornermik ilinniarneruvoq. Inuusuttut 63-it umiartortullu misilittagartuut qulit angalaqatigiissapput, allanillu peqateqarneq suleqateqarnerlu ilinniarneqassalluni. Angalanermut peqataassagaanni 9. klassi naammassineqarsimasariaqarpoq, 17-it affai qaangerlugit 22-llu akornanni ukioqarluni, kiisalu peqqissutsimut uppernarsaammik atuuttumik pigisaqarnissaq piumasaqaataavoq. Qinnuteqarfissaq apriilip aallaqqaataanut killeqarpoq. Kommune Qeqertalik kommuninngoramilu Aasiaat illoqarfiani namminersortunut ilassinnissummik siullermeerluni ippassaq qaaqqusivoq. Qaaqqusisoqarneranilu ullut tamaasa takuneq ajukkaminnik oqalugiartoqarput. Henrik Leth aamma Polar Seafoodimi siulittaasuusoq namminersortut ilassinneqarneranni oqalugiarpoq. Ilassinnerullu aallartilluannginnerani qaaqqusat ilaat naapipparput. Pissanganartorujussuuvoq suut oqaatigissaneraat, sunillu uatsinnut aallarterlaanut taavalu uagut aalisarnermut tunngassutilinnut attaveqanngikkaluarluta qanoq pissarsiffigisinnaanerigut pissanganartorsuuvoq. Oqalugiartorli Aasianni namminersortunut illoqarfimmiunullumi nakeriallannarsinnaasumik tusagassaqartitsivoq. Aalisakkerivimmimi 40 millioner koruuninik nalilimmik aningaasaleerusunnertik nalornisigilersimallugu oqaluttuarpoq. Vi har kapacitet til at producere endnu mere. Annerusumik tunisassiorsinnaanermut Aasianni periarfissaqaratta qerititsiviliornissamik pilersaaruteqaraluarpugut. Aalisarnermulli inatsisissap nassataanik nalorninartoqarmat qerititsiviliornissamut millioninikkaannik aningaasaliinissarput tunuarsimaarfigaarput. Tættere på 40 millioner eller sådan noget i et frysehus. Aningaasaliinissamullumi tunuarsimaartoqarnera tusarnaariat ilaannit paasilluarneqarpoq. Tupinnarpallaanngilaq, sianiginarsinnaasarami ila taakkua eqqaareekkattut pinngortitami inuuniuteqartuni nalusarparput pinngortitarsuaq qanoq tunniussaqarsinnaatiginersoq, taava taanna aallaavigalugu aamma pisassallu tupinnanngilaq neriorsuuteqarnaveersaarmat. Taanna aallaavigalugu tupiginngilara taamatut aqutseriaatsiminni mianersuuteqarmat. Ilassinninnermi peqataasut ilagaat aalisarnermut naalakkersuisoq Henrik Lethillu oqariartuutaanut taanna ima isummerpoq. Isumaqarpunga annaasaqaatitta oqaatigineqarsinnaagatta pisassat taakku nunatsinniipput aammalu ineriartortitsineq ingerlaannartinneqarsinnaasoq isumaqarpunga taakku pisassiissutit tassaniittuartussaapput nunatsinni, nunarput annaasassaqanngilaq taamatut aaqqissuussinermi. Pulatta Henriksenimut uteqqilaariarta ilassinninnermi taanna pissarsilluarsimavoq. Qeqertalli Kommuniani Sulisitsisut Kattuffia qanoq imminnut ataqatigiitsigalutik ingerlaneri. Taanna ilisimasimanagu iserpunga maanga Oqarsinnaallungalu nammattagara maanngaanniit ulikkaarlunga angerlarlunga qupperangassanik ulikkaarlunga maanngaanniit ingerlassuunga. Ukiorpoq kissalaamillu iserfissaqarnissaq pisariaqaleqqavoq. Silali nillerteruttulersoq kiassaataajaqqalluni ajuuilluni ajortoq Qaqortumi utoqqaat nammineersinnaanerit najugaqarfiisa ilaanni Qamani, tassa Qamani najugaqartut pingasuusut sapaatip akunnera sinnerlugu misillerfigisimavaat. Timimut kissassaat. Najugaqartut ilaat Cecilia Løvstrøm sapaatip akunnerata uuma siuliani marlunngormalli ullukkut angerlarsimassagaangami kavaajaqarlunilu qipeqartariaqartarpoq. Ii, oqorsarta qipimut uanga ulillinga assassorsinnaavoq. Unnukkulli nillertaqimmat nalunngisamini ilaquttaminiluunniit unnuisariaqartarsimavoq. Ataasiarluni sininnikuuvunga tassani ajortimmat. Ullukkut kisianni sinittarpunga. Sinissinnaasarpunga. Taava unnuk allamut. Qujaffissaqaqaaq tukkusarfikka arlaat. Naneruuterpassuit kiassaatitut atorneqarallartut saniatigut iggavimmi iganermi kissattartut aamma ikumatillattariaqartarsimavai. Qimassinnaanngilara ikumasoq. Taava kissarnerani kissatsilaartarami naneruutillu. Altaarnaqa sarfatikulaarsimagunarpoq. Sarfatissuunga. Igalaallu aamma immikkut ittumik saagoqartinneqarallartariaqarput. Qiianarnermik saagissaanngitsunik saageqarpugut qipiit qaliani. Oqornerimmata qaavatigut saagit asserlugit. Taamani ikkippakka imaateratta. Nillertikulaarmat saagiverneq ajorpara. Oqorsaatigigakkit. Utoqqaat najugaqartut kiassaataat ajortimmalli ikioqqullutik Kommune Kujallermut INI-A/S-imullu saaffiginnissuteqartarsimapput. Taamatullu nalaataqarnermi ineqartut allat assigalugit INI-A/S saaffissaasoq Kommune Kujallermiit nassuiaataavoq. Nalaatertumilli kiassaamik qamittooqasut saaffiginninnerisa nalaani INI-A/S-ip sullissinerani nutarterisoqarmat pikkorissartoqarmallu saaffiginnissutigineqartup piaartumik suliarineqannginneranut inissiaatileqatigiiffimmiit tamanna pissutaatinneqarpoq. Qiiasulli kaffiliorsinnaagamik tamanna saamarsaataasa aamma ilagaat. Kissassaatigisarpigit? Ja. Ilarpi. Oqorsaatigisarpara. Utoqqaat qiianerisa nalaani kammalaatit ilaquttallu aamma saamarsaataasimapput. Qiianak kulukkulu illoqarfimmi qujassaqaanga kammalaateqaqigama. Tukkujarteqqusaramik arlallit. Ullumikkut ullup ingerlanerani utoqqaat kiassaataat ruujorilerisut kiisami iluarsaammassuk qiiavallaarunnaarsimassasut maanngaanniit kissaatigiinnarsinnaavagut. Qaqortumi sumiiffimmi ataatsimiititaliamut ilaasortassanik tallimanik januaarip 24-ani qinersisoqartussaavoq. Naak qinigassanngortinniarluni nalunaarfissaq aqagumut killilerneqarsimagaluartoq qinigassanngortittumik Kommune Kujallermut suli nalunaartoqarsimanngilaq. Qaqortumi sumiiffimmi ataatsimiititaliamut ilaasortassanik tallimanik januaarip 24-ani qinersinissaq pillugu ataasinngormat Kommune Kujalleq innuttaasunut paasissutissiimmat soqutiginnittoqarluarsimagaluarpoq. Sulili ulloq manna tikillugu qinigassanngortittoqarsimanngilaq. 16-inik ullaap tungaani suli qinigassanngortittoqarsimanngitsoq paasivarput. Taava aqagu kingusinnerpaamik qinigassanngortilluni nalunaarfissaq kingulliuvoq 17-ianni. Taavami tassa tallimat ilaasortanngortussaagamik qinigassanngortittoqartariaqarpoq. Qinigassanngortittoqanngippat kinguartinneqartariaqassaaq qinersinissaq. Tassa maleruassat malillugit minnerpaamik, ikinnerpaamik tallimat qinigassanngortissapput taavalu taakkua ataanneqarpata qinigassanngortittut tallimanik ikinneruppata qinigassanngorteqqinnissamut periarfissiinnutaaq pineqassaaq. Qinigassanngortikkusukkaannili suli piffissaqalaarpoq oqareernitsitummi qinigassanngortinnissamut nalunaarneq aqagumut killeqarpoq. Qinigassanngortinniaraanni immersuiffissaq kujalleq.gl-imi immersorneqarsinnaavoq. Tamannalu periarfissaqarfiginngikkaanni ornigulluni saaffiginnittoqarsinnaalluni. Tamakkuupput ullumi Qanorooqarnitsinni nutaarsiassiissutigisinnaasagut, aqagu nutaarsiasseeqqikkumaarpugut, unnussiorluarisi.